Was, moi drodzy, w dniu 11 listopada. Jest to nasze Narodowe Święto Niepodległości. Polska po 123 latach niewoli odzyskała niepodległość. Mam nadzieję, że ten dzień będziecie świętować wspólnie ze swoją rodziną, z rodzicami. My, grono nauczycielskie Szkoły Polskiej w Bratysławie, łączymy się w tym dniu z Wami, razem świętując. Wisława Szymborska. Bez tej miłości można żyć. Mieć serce puste jak orzeszek, maleńki los na parstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okna wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie, już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w Ciebie wrastam, miłością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pustobrzmiące słowa. Można nie kochać Cię i żyć, ale nie można owocować. Jest w duszy polskiej ukryty zakątek, gdzie błyszczą ciche lat umarłych cienie. Leży tam kamień grobowych pamiątek, a pod kamieniem krwawi się wspomnienie. Wspomnienie dziadów pieśnią jest dla synów, od Racławic do śniegów Tobolska. I znów przez wnuków grzmi piorunem czynów. Pieśń, czyn, wspomnienie. To jedno. To Polska. I to już właściwie koniec naszego wspólnego świętowania. Ale mamy nadzieję, że razem ze swoimi rodzinami będziecie świętować w domu. Nie wiem, czy pamiętacie, że śpiewaliśmy kiedyś taką piosenkę, dosyć popularną. A ja chcę teraz tylko powiedzieć tytuł. Mam nadzieję, że Wy powtórzycie za mną. Kocham Cię, Polsko. I teraz razem. Kocham Cię, Polsko. Dziękuję bardzo.